Абзиара шәымаз! Абзиара шәымаз! Есқәахьа, ахәылбыҽха, ахәыҷтәы жәабжьқәа рымҩаԥгара иаамҭоуп. Зегь реиҳа еихадоу, зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа ишәзызҿлымҳахаша ажәабжьқәа. Аԥсуа телехәаԥшраҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуеит ҳара, Инаԥшьԥҳа Елина, Быҭәба Дамеи, иахьа шәара ижәбарц шәылшоит. Ахәыҷтәы кәашаратә студиа «Аҭаара». Аӡы ауаҩы иԥсҭазаараҿы ҭыԥс иааннакыло. Ргәаанагара ҳацеиҩыршоит ҳҩызцәа. Амчыбжь зегьы амшқәа рҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Акәашашьа узымдыруазаргьы, скәашандаз ҳәа угәы ҟалоит, амузыка абжьы ануаҳауа. Ахәыҷтәы хореографиатә студиа «Кавказ» ахь иныҟәо ахәыҷқәа ирҵоит амилаҭтә кәашарақәа, имаҷымкәагьы аџьабаа рбоит рус алҵшәа бзиахарц. Уахь дымҩахыҵит ҳкорреспондент Валериа Агәмааԥҳа, ҳахәаԥшып анҵамҭа. Иҟоуп убыс еиԥш ҳәамҭак: ажәытәӡан зны абырг иахь днеит ақәыԥш, абзиеи ацәгьеи, амци аиашеи аилыргараҿ дицхраарц. Абырг даахәыц-хәыцын, ақәыԥш акәашашьа иирҵеит. Ҳара ҳахьымҩахыҵыз ахәыҷтәы хореографиатә студиа гәыԥ-гәыԥла еихшоуп, ахәыҷӡақәа, абжьарақәа, иара убас ақәыԥшцәа ргәыԥ. Еиҿкаауп иара Кандид Ҭарба ихьӡ зху жәлар рыкәашара аҳәынҭқарратә ансамбль «Кавказ» аҟны. Ахәыҷқәа зегьы еиԥшӡам ҟазшьала, ҭеиҭԥшла, аха еидызкыло акы ыҟоуп, акәашарахь ирымоу абзиабара. Рнапхгаҩцәа уи рдыруеит. Убри азы ахәыҷқәа аус рыдулара иарааԥсаӡом. Гәыԥк азы мчыбжьык ахьынтә имҩаԥысуеит аҽазыҟаҵарақәа, аха ақәгыларақәа анрымоу аԥсшьарамшқәа дара рзы иҟаӡам. Иахьа ари агәыԥ аҟны рҽазыҟарҵоит 60-ҩык ахәыҷқәа. Иҟоуп аҟазацәа, қәыԥшцәа, уажәшьҭа хышықәса инареиҳаны арахь иныҟәо. Сара исыхьӡуп Скәи Алана. Шаҟа ҵуеи арахь бныҟәоижьҭеи? Хышықәса ҵуеит ара сныҟәоижьҭеи. Ибгәаԥхома? Сара акәашара есыҽны иаҳа-иаҳа исгәаԥхо иалагоит. Лассы арахь смааиргьы сгәы иазычҳаӡом. Александра Ҭарԥҳа ҩымз роуп иҵуа астудиахь дымҩахыҵижьҭеи. Уи аамҭа кьаҿ иалагӡаны акәашара амаӡақәа акыр лҵахьеит, аха иҵегьы лхы аџьа алырбар аҟазара агәашәқәа лзаатуеит. Сара акәашара бзиа избоит. Акәашараҿы ахәыҷқәа илахҿыхны аамҭа рхыргоит. Уи адагьы кәашарыла иаадырԥшыр рылшоит рыҩнуҵҟа иҵәаху ргәалаҟазаара, рҟазшьа, ргәырӷьара, рхәыцшьа. Ара сара еилыскааит акәашара агәы аусура ишацхраауа, умаха-шьаха шарӷәӷәо, убӷа шариашоу, уныҟәашьагьы шарԥшӡо. Астудиа ахь иныҟәо ахәыҷқәа иаҳзеиҭарҳәеит ара алеишәа азыӡырҩра шуларааӡо. Дасу инап иану аус ибзианы инаигӡароуп, насоуп аицыкәашара аныманшәалахо, акәашара ахаҭагьы аныԥшӡахо. Акәашацәа рҟазара аҳәаақәа рымаӡам. Ицқьоуп аӡыхь еиԥш, имцабзуп, иласуп аҳауа еиԥш, зны еиԥшуп амшын ацәқәырԥа. Акәашара иамоу амч азҭо ҳара ахәаԥшцәа ишадаҳкыло, ишаҳныруа ауп. Валериа Агәмааԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Ҳазқәынхо ҳадгьыл ахԥатәи хәҭа ӡыла иҭырҭәаауп. Аҳауа аҟынгьы аӡы ацәыкәбарқәа ԥсаҟьаны иалаԥсоуп. Аӡы иара ахатә ԥсҭазаара амоуп. Адгьыл аҟны имҩаԥысуа аӡеикәшара аилкаара уадаҩуп. Ауаҩы иԥсҭазаараҿы аӡы ҭыԥс иааннакыло далацәажәоит ҳкорреспондент Елина Инаԥшьԥҳа. Аӡы ҳаԥсҭазаара аҟны ирацәаны ахархәара амоуп. Аӡаҟны ҳаӡсоит, аԥсыӡқәа ҳкуеит, аӡы рыҵаҳтәоит бзиа иаҳбо ажәҭқәа, ӡыла ҳаӡәӡәоит, аха зегь реиҳа ихадоу аӡы ҳжәуеит. Иҟоуп ауаа аӡыжәра бзиа зымбо, аха бзиа иаҳбаргьы иҳамбаргьы, ӡыда ԥсҭазаара ыҟаӡам. Уи зегь реиҳа ихадоуп. Ауаҩы фатәыда 50 мшы ичҳар илшозар, ҩба-хԥа мшы роуп ӡыда аԥсҭазаара имчу анакәхо. Зыԥсы ҭоу зегьы ӡыда изынхаӡом. Ауаҩы иҭәеиџь 70% ӡыла ишьақәгылоуп. Имҩақәнаҵо аусқәагьы даара ирацәоуп. Мышкахьы 2-3 литра еиҵамкәа аӡы жәлатәуп. Знык ала ирацәаны иужәыр аҵкыс, маҷ-маҷ лассы-лассы иужәлар еиҳа иухаҳауеит. Мышкы ауаҩы 2-3 литра аӡы илҵуеит. Иԥсыԥ лага-ҩагара литра бжак аҟынӡа аӡы ицәнарӡуеит. Аҭәеиџь аӡы ацәмаҷхар, ауаҩы дҿажәкуа далагоит. Убри аҟынтә ианаамҭоу ишақәнаго аӡы ижәлароуп. Убысҟан еиҳа длахҿыххоит, дыӷәӷәахоит, ихәыцшьа еиӷьхоит. Ачымазарақәа еиҳа имаҷны дыхҭаркуа иалагоит. Убыс ала иаҳҳәар ҳалшоит аӡы ихадоу аҭыԥ шааннакыло ҳара ҳаԥсҭазаараҿы. Ибжьамыжькәа иаҳжәлап аӡы, уи ҳара даара иҳахәоит. Уажәы ажәа раҳҭап ҳҩызцәа хәыҷқәа, урҭ ргәаанагара ҳациршоит аӡы хәарҭарас иалоу азҵаараҟны. Бара ибыхьӡои? Сара исыхьӡуп Вера. Сара исыхьӡуп Даниа. Сара исыхьӡуп Адлеиба Александр. Отырба Баграт. Сабина. Цкориа Амир. Сара исыхьӡуп Сабегиа Никита. Бара ибдыруама мышкы шаҟа аӡы ыжәтәу? Ааи, издыруеит, ирацәаны ижәтәу. Литрак аӡы. Мышкы шаҟа аӡы ыжәтәу? Ирацәаны. Сара рыҩнаҵыла аӡы ызжәуеит. Сара изжәуеит 2 литрак. 3 литрак аӡы. Мышкы ижәтәуп ирацәаны аӡы. Шаҟа дынхар илшои ауаҩы аӡы ымжәкәа? Хәымш раҟара. Ауаҩы ӡыда дынхараӡом. Хәымш. Ӡыда аԥсҭазаара иалаӡом. Хымш. Зынӡа дынхаӡом. Ӡыда аԥсҭазаара иҟаӡам. Аӡы ҭыԥс иааннакылои ауаҩы иԥсҭазааразы? Актәи аҭыԥ. Ихадароуп аҭыԥ. Аӡы зегьы раԥхьа игылоуп. Актәи аҭыԥ. Аӡы ҭыԥс иааннакылои ауаҩы иԥсҭазааразы? Зегь раҳа ихадоуп. Актәи аҭыԥ. Ҽнак шаҟа аӡы бжәуеи? Сара ҽнак хәҵәыцак аӡы зжәуеит. Асора аныҟоу ирацәаны изжәуеит. Сара изжәуеит литрак аӡы. Аӡы анбажәтәу? Џьынҭан, шьыжьымҭан, шьыбжьон, ахәылбыҽха. Акалпыт зжәны срацәоит. Шьыжьымҭан, шьыбжьон, уахынла. Минуҭ 5 ижәуеит. Ҳазҭалаз амчыбжь амшқәа рҭагылазаашьа зеиԥшрахо даҳзалацәажәоит Сариа Агәмааԥҳа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара сышәзалацәажәоит амчыбжьгьы амшқәа рҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Уаҵәы аҩаша амш шәшьуеит, ҽынла ақәа аауеит, аҳауаԥхара ҽынла 8 градуск, уахынла 6 градуск рахь илаӷәӷәеит. Ахаша аԥсҭҳәақәа хылоит, ашьыжь хьҭахоит, ақәагьы ауеит, ҽынла маҷк амш еилгоит, аҳауаԥхара ҽынла 7 градуск, уахынла 4 градуск ҟалоит. Аԥшьаша, амш зегьы ақәа аауеит, аҳауаԥхара ҽынла 6 градуск ҟалоит, уахынла 4 градуск рахь илаӷәӷәеит. Ахәаша, амш шәшьуеит, аҳауаԥхара ҽынла 13 градус ҟалоит, уахынла 4 градуск рахь илаӷәӷәеит. Асабша, ажәҩан аԥсҭҳәақәа хылоит, аха нас амра ԥхоит, ҽынла 6 градуск, уахынла 4 градуск ҟалоит. Амҽыша, амра ԥхоит, аҳауаԥхара ҽынла 6 градуск, уахынла градуск ахь илаӷәӷәеит. Амшқәа рҭагылазаашьазы абриоуп ишәасҳәарц исҭахыз, есымша ишәыцзааит агәалаҟазаара бзиа, абзиараз! Иҭабуп, Сариа. Шьҭа иаамҭоуп адырраҭара ахыркәшара. Ишәхамышҭыкәа, есшәахьа, шәахәаԥшла хәыҷтәы жәабжьқәа. Ҳаиқәшәоит даҽа мчыбжьык анаҩс. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуит ҳара, Инаԥшьԥҳа Елина. Быҭәба Дамеи, абзиараз!